Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwatya kĩũyo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto easya nĩwĩyũmbanĩtye kwĩka mũtiani wa Kenya 2027 na ũlei mayĩ na agenda. Mbunge ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthya mũtalatala wa kwĩkĩa vinya mũika, yu mũika nĩwatetheka. Minista wa kĩnandũ John Mbadi easya mũtalatala wa SHA nĩũthũkũmaa Akenya maendee na kũiitwa. Na kĩwanza kya Ithookwe Stadium kĩendee nesa, Minista Mvurya nĩwathoka kũkĩthũima. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaweta ta wĩyũmbanĩtye kwĩkĩthwa mũtiani nĩ Akenya mwakanĩ wa ũsakũani wa 2027, vala Ruto ũkũweta ta wĩ na ũĩkĩĩku ta ũthũkũmĩte nthĩ ĩĩ ya Kenya kwa vitii mwingĩ. Mũsumbĩ aiweta nde na wasiwasi o tũ ĩvũthĩĩsya atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta mate na agenda kwa mwene nthĩ eka ũneeni woo wa one term. Mũsumbĩ aneena kĩ kavindanĩ kala ekomanĩte na atongoi ma makanisa ma Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches, State House. Lina Mũsangi nũkũtwambĩĩsya. Mũsumbĩ nĩwonekaa ena ũkũmbaũ kavindanĩ kala ũkũneenaa na atongoi aa ma makanisa, vala aweta kana we nĩwĩkĩte mĩtalatala ĩla yaĩle kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwathũkũmwa o ũtalani ĩmwe ya mĩradi ĩĩ, na vala wavũthĩĩsye atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwĩanana nake aweta mayĩ na mĩvango ya maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Mimi niko kwa tayari kwa mtihani. Hiyo mtihani tutafanya 2027. Mimi niko tayari kwa hiyo mtihani. Yes. Mtakuja mniulize mambo ya uchumi, nitajibu. Mambo ya kilimo, mtajionea wenyewe. Mambo ya SHA, mtaniambia. Mambo ya affordable housing, na mambo ya markets, na mambo ya hostels, na mambo ya ajira ya vijana, mtaniambia. Na mtaniambia nani ako na mpango bora kuliko hii mimi niko naye. Hawa majamaa wengine hawa, hawawezi kuwaambia mambo ya uchumi because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia mambo ya masomo ya watoto wetu because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia chochote, watawaambia Ruto must go. One term. Kasongo. Umewasikia? Wamewaeleza mambo ya kilimo hata siku moja? Wako na mpango tofauti ya ile mimi niko nayo ya mambo ya matibabu? Mũsumbĩ nĩwaweta kana we ndekwenda kwĩyosea nguma sya kĩũteti, ĩndĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ kavindanĩ kaa wĩ kĩvĩlanĩ, na mũno ũkũnĩa maleve myako ya nyũmba sya ndĩvi nini oweta Kenya milioni 7, ona twĩsũa ta mekalaa isakinĩ. Ungefanya ingine kidogo, alafu uendelee kuwa popular, ndio ufanye hiyo ingine mwaka hiyo ingine, and second term. Sasa mimi nawauliza, hii Kenya mambo hii imechelewa. Yes, tumechelewa. Kwa sababu imekosekana mtu ya kufanya hii kazi. Imekosa mtu ya kuamua hii maneno. So, sikizeni. Singapore walianza na sisi 60 years ago. Today in Singapore, every citizen, 97, 95% ya citizens wa Singapore, everybody is a home owner. Kenya hapa, watu milioni 7 wako kwa slum kwa sababu ya kuchelewa. Sasa tungojee, mnataka tungojee tena miaka, tunangojea nani? Na kama hii kazi inaweza kufanyikana kwa miaka 5, tungojee miaka 10? Si tufanye na hii miaka 5? Alafu kama kuna kazi ingine imebaki, tufanye na hiyo miaka ingine. O ta ũu, oweta ve na vata wa ngwatanĩo va Kenya, oweta vata wa kũseũvya serikali ya broad based no kenda kũsonga na mbee yĩmwe. Nĩ vala ũkũweta serikali ĩĩ ta ĩendee na kũmamanzĩa mũika myanya ya mawĩa kwĩsĩla mĩradi kĩvathũkany'o. Mahali kuna umoja, pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko? Na mimi najua Biblia inasema umoja. Ndio hii broad base sasa, nikasema wacha hii broad base, Mungu amenijalia, amepatia nafasi. Mungu ameleta hii, sasa tuweke watu wote hapa. Kwa sababu hii serikali ya Kenya inatosha Wakenya wote. Tume hubs. Tunataka kuhakikisha kwamba tunatandaza internet kila mahali. Tuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira katika mitandao. Mitandao isiwe ni mahali pa matusi, iwe ni mahali pa kupanga ama kutengeneza pesa kwa ajira na biashara. Yĩngĩ oweta uchumi wa nthĩ ya Kenya ta ũendee ũtheete kwĩsĩla ũtongoinĩ wake. Inflation katika taifa letu ilikuwa 9.6%. Leo hiyo inflation imeteremka chini, iko 3.8%. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthya mũtalatala wa kũkĩlya mũika Machakos County Youth Empowerment Amendment Bill 2024, ĩla ĩkũtonyethya mũika ĩngĩ kũtetheka kwĩsĩla walany'o wa Machakos Youth Empowerment. Walany'o ũla kũvikĩa oyu ũtethetye mbee wa mũika 1000. Aineenea ĩtina wa syĩkalo sya mbunge, mũnini wa spika kauntinĩ ĩno, Stephen Nzue Mwanthi, easya kana mũtalatala ũũ nĩũtetheesya vanene kwĩkĩa vinya amũika nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Dan. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, ndaneena vaa nza wa mbunge ĩtina wa kĩkalo kyu, nĩwaelesya kana mwĩao ũyu nũkwĩtha ũtetheesya vanene maũndũnĩ ma kũkĩlya amũika. Nĩasya ũmũnthĩ tapĩtũkya bill ĩla ĩkwĩtha yĩtetheesya ana youth maitũ, Machakos Youth Service, ala nĩtwaseũvya structure ĩla ĩkatũmĩkaa wĩthĩe syana sitũ ila syĩ kũu mĩsyĩnĩ, syana ila itakwata ĩvuso ya ũsoma mũno, ona ila ingĩ isomete o mũno, nũndũ syĩ kwĩ ingĩ isomete o mũno, no ũkethĩa syalikilwe nĩ drugs na ndawa sya ũlevya. Nĩtwaseũvya bill ĩla ĩkwĩtha silikalĩ ya Masakũ yĩta ana youth asu makaenda katika training ta training ya ũmavundĩsya kana kũmatũngĩĩa etha ma drugs, na mamina ũu maitha matonya kũthi ĩngĩ, makauma kĩwango kĩu makaenda kĩwango kĩngĩ kya kũsomethw'a skills. Kenda wĩthĩe ĩtamesya andũ ta plumbers, wĩthĩe ĩtamesya andũ ta maseremala, wĩthĩe ĩtamesya andũ ta carpenters, andũ ma dressmakers na ona ma saloon. Makavundĩaw'a kwa ĩvinda ya myei ĩna, na ĩndĩ maĩka mũtiani wa NITA, ũla NITA nĩ National Industrial Training Authority, ĩla nĩ national. Wĩthĩe syana isu syakwata certificate isu, nĩtonya ũmatetheesya kũthi kũthũkũma mawĩa moo, kwĩtetheesya. Nũndũ twĩ na ana youth aingĩ nthĩnĩ wa isio sitũ, twĩ na aingĩ mate na wĩa wa ũtethya, mate na maũndũ ma kwĩka. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa program nĩveĩtha na kit kĩnini, mwana amina kũsoma, akanewa ka kit, ka package, kala ũkũthi kwambĩĩsya biashara, kwĩyambĩĩsya biashara nako. Na tũitũnga mũvea nũndũ oyu tũũneena tũtũmĩĩte act ĩla ngũũ, nũndũ ve act ĩla tũũamendeaa yĩtĩkĩlane na kyukyu. Tũtũmĩĩte act ĩla ngũũ, nĩmwĩsĩ ve andũ mananeenaa tene matasya, mayasya mbesa syĩnenganwe vate mwĩao. Vai mbesa sya silikalĩ syumaa vate mwĩao. Ve act ĩla ngũũ ya 2022 nĩyo ĩnatũmĩkaa, lakini weethĩa nĩkũnindi kũamendewa kũndũ kũmwe ĩseũve, yĩkale nesa wĩthĩe nĩyaendania na mũvango ũsu. We ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana yu mũvĩla wĩ mokonĩ ma ũvonge wa ũtongoi kũtũmĩa mwĩao ũsu kũtetheesya amũika, na ĩngĩ kũtwaĩĩsya walany'o ta ũla ũnatwaĩiw'e wa kũkĩlya amũika mbee wa 1000 nthĩnĩ wa walany'o wa Youth Empowerment Program. Tũtũmĩĩte act ĩsu ngũũ yu cohort ya mbee ĩla ĩnathelile ya syana 1000 nĩsyĩthaa pass out very soon in the next 1 or 2 weeks. Mena certificate syoo ala manavĩtie, nĩ kenda wĩthĩe manewa kiti kyu nĩ silikalĩ wa Masakũ kwĩsĩla ũtongoinĩ wa mangavana Wavinya, syana isu syambĩĩsye kũthi syende sikethũkũme. Syana 1000 kwa kaunti ti syana nini, nĩ syana mbingĩ. Na yu nũndũ nĩtwavĩtũkye ĩno, nĩasya second cohort, nayo nĩkũlika ĩngĩ. Second cohort yĩlika ĩngĩ syana nĩkwatya 1500 kuma Machakos County. Wĩthĩe namo nĩmatrainiwa, matw'ĩke andũ matonya kwĩtethya, matw'ĩke andũ matonya kwĩthũkũma. Kwoou ithyĩ ta mbunge tũyakũna kĩu, yu tũyatũma mũvĩla ngalĩko ĩngĩ ya executive, nĩ kenda namo mekalaate, maseũvye nũndũ na budget yĩvo ya ũkũna wĩa ũsu, mambĩĩsye recruitment, wĩthĩe syana nĩtwosa cohort ya kelĩ, nĩasya tĩivika 2027 na kũu wĩthĩaa Masakũ syana mbee wa 5,000 syĩna maũndũ makwete, sikwete kwĩka. Na ĩsu noyo nzĩa ĩla ĩkwĩsa kũtetheesya ana youth maitũ aa me streetinĩ kũmaolanga. Aa me streetinĩ kwĩtha mena maũndũ ma kwĩka, o vamwe na ĩla ĩngĩ ĩthaa ya mũvĩla, wĩthĩe nĩta engage na ĩtekala na ana youth maitũ vakuvĩ mavinda onthe. Kwoou twĩasya nĩ program nzeo. Andũ aingĩ manonaa ta kĩndũ kĩtatonyeka, angĩ makaneena makasya ĩsu ĩ militia, na maumĩte o Masakũ o wodinĩ, na yu nĩkwata no masisye mone ũseo. Nũna nĩthukĩĩsye mũno nĩw'e kana ve ũmwe ũkwasya kana kĩndũ kĩĩ ti kĩseo, na nĩw'e aheshimiwa onthe masya kĩĩ nĩ kĩndũ kĩseo kwa ana youth maitũ, nũndũ nĩkyo kĩũthi ũmavikĩla vaaya grassroot, vala maĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Minista wa kĩnandũ John Mbadi nĩwavũthĩĩsye ateti ma ũlei ala methĩĩtwe maivaka ndaka walani ũmwe wa ũiiti wa SHA, vala walũlũmĩĩlya SHA oyu nĩ nzeo na nĩthũkũmĩte mamilioni ma ene nthĩ oyu makĩanĩwa. Mbadi nĩwakanie ene nthĩ ala maendee kũĩa kana metũmĩa mbesa mbingĩ kũiitwa, ayasya kana vai ĩvinda o na yĩmwe silikalĩ ĩkanengane ũiiti wa mana. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Avikĩte mbee wa nzama ĩ mwanya ya mbunge ya kũthũima wendekethyo meũ ma mĩao, Mbadi nĩwatetea walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, vala waweta silikalĩ ĩyĩsa kũsyoka na ĩtina nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthya walany'o ũũ mweũ wa ũiiti. SHA is working and Kenyans appreciate it. Where the government is facing serious challenge, and we expected, is this financing of primary health care and financing of emergency chronic and critical illnesses. Those two are supposed to be funded wholly by the government, because SHIF is insurance. Now, these two, we have since enhanced allocation. Mbadi ĩvikĩte mbee wa nzama ĩĩ kũtetea vata wa ilovia mbeange kũvathĩwa nĩ mbunge kũĩkĩĩthya athũkũmi ma silikalĩ mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o nĩmakwata ũtonyi wa kũvikĩa mawalany'o angĩ ma kĩmbene ma ũiiti. Yu eweta yĩsilya ya ateti ana kana SHA ĩyũthũkũma nĩ ĩvĩte nĩ ĩvinda. You know, we have something called legitimate expectation. In the letters of appointment of public servants, is this conferred as a benefit so that they expect this medical scheme to be in place? The purpose of the fund, as indicated here, is to finance the provision of a medical scheme for public officers. Would this be kind of an admission that SHA is not really able to provide health cover properly? That is why, you know, state officers and public officers require an alternative so that the general public can know, even as they register with SHA, they can also look for private insurance to safeguard themselves. SHA is working. In fact, let me start from that premise. Those who are in doubt that SHA was not working, I think they have since gone mute. In fact, I wonder whether Honorable Mbui, by his statement, is still in the school of thought that SHA is not working. For this new program of universal health cover to work, we must finance the primary health care. That is where majority of Kenyans are affected. Ĩngĩ, kwĩanana na Mbadi, nĩ kana ene nthĩ nĩmaĩle kwĩyũmĩĩsya na kũĩva SHA mamina kwĩyĩandĩkĩthya, no kana kũvikĩa ũiiti wĩna wĩthĩanu. Aiweta vaitonyekana silikalĩ kũnengana ũiiti ũte na ndĩvi o na ĩmwe kũla kwĩ ene nthĩ. I would be lying to say that all Kenyans will get the same medical cover. It is not possible. That is why we are saying some are getting enhanced medical cover. No, no. So what he has said is that for you to get it sorted out, you have to enhance. Get an insurance company or something. Otherwise, what you'll be getting is just the basic, which is okay. And now Kenyans know. Chair, I don't want to Honorable Mbui to get away with this. You see, previously, even if you were sick and the medical bill was even just 20, 30, 40, 50,000, you were calling for harambee. Now that is being minimized to only exceptional cases by this medical cover. And the government is financing it hugely. So it is not something to say that now we know. It is not, Honorable Mbui, I want to request you to understand that government is doing much more, which probably even the people who are opposing out there don't understand. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mawĩũmbanĩsyo ma sikũkũ ya Mashujaa kũya kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmaendee, vala Minista Salim Mvurya wathoka kũsisya ũndũ waki wa kĩwanza kya Ithookwe Stadium ũendee. Kĩwanza kĩla sikũkũ ĩĩ ĩkalanĩlw'a, Mvurya easya kana kĩwanza kĩĩ kĩvikĩte kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100 kya kwakwa, na ĩkanenganwe kwa nzama ĩla ĩkũmbany'a sikũkũ ĩĩ matukũ 6 mweinĩ wa 10. Easya kana silikalĩ nĩkũtwaĩsya maendeeo kĩla kĩsio kya Kenya, o na kethĩwa ve na ivathũkany'o sya kĩũteti. Onesmus. Minista mũveani wa mathaũ silikalĩ nene Salim Mvurya nĩwathoka ĩngĩ Kitui kũsisya ũendeeu wa waki wa kĩwanza kya Ithookwe Showground, na kĩla silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩnanenganie kwĩ silikalĩ nene kũseũvangywa mũnango na kũtw'ĩka stadium ya kĩ-ũmũnthĩ. Aineenea kĩwanzanĩ kĩĩ, Mvurya nĩwaweta kana waki wa kĩwanza kĩĩ mbikĩa vau nĩ wa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100, vala ũkũweta matukũ 6 ma mwei wa 10, silikalĩ ĩkoosa kĩwanza kĩĩ kuma mokonĩ ma contractor na kũnengelelya komiti ĩla ĩvangĩaa syathĩ sya silikalĩ nene, no kana kũvangĩa sikũkũ wa Mashujaa na ũla ũkekĩka vaa Kitui. Today we have come here for an inspection tour. I was here sometimes in April, and I announced that the national government, directed by His Excellency the President, will construct the Ithookwe Stadium here in Kitui, a 10,000 capacity stadium. And as you can see, work has now begun. You know, so we have come here to inspect and basically to confirm that the contractor is on the ground. Right now, the work that you can see here has been done for the last 3 weeks, and it is 15%, you know, of the total amount of work that we expect him to do. Mvurya nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩthũkũmĩte isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya na nĩkũendeea kũthũkũma vate kũvathũla kĩsio o na kĩmwe, o na kwĩthĩa kwĩna mĩũngamo kĩvathũkany'o ya kĩũteti. We want to hand over or take over this stadium on the 6th of October, you know, a few days before Mashujaa Day, so that the celebrations committee can then work on the other necessities before Mashujaa Day. You know, His Excellency the President has given us a good roadmap as a country, where development matters, you know, and running of government should be done across the political divide. And therefore, we are here to represent His Excellency, but also to confirm that Ithookwe Stadium here in Kitui is ongoing, is in good progress, and we will continue to monitor this work until we get the keys. Nake mũnini wa ngavana silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na ũla wathokya minista wa kĩwanzanĩ kĩu Wambua Kanani nĩwaweta kana kũkwata stadium ya kĩ-ũmũnthĩ vaa Kitui nĩ ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma Kitui, vala ũkũweta kũthũkũma kwa vamwe na silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kwĩna ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Vile naomba watu wetu wa Kitui washikilie hapo, tungoje tumalize kazi ile inafanywa in collaboration with the national government. Mnajua vizuri county government zinapata tu 15% of the national cake, lakini counties zikipata hiyo extra kutoka kwa hiyo 85% iko huko national government, ukipata kitu ingine inatusaidia katika kuendeleza kazi yetu. Kwa hivyo changu ni kuomba watu wetu wa Kitui tushirikiane, tumalize hii miradi yetu tuko nayo. Silikalĩ nene yaka kĩwanza kĩĩ kya Ithookwe Stadium, kĩwanza kya ndeke kya Ithookwe Airstrip, mawĩkalo ma mũsumbĩ kana State Lodge, na malelũ kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, na ala makwakwa ĩmwe na kĩwanza kĩĩ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũvea Onesmus Kyalo, mavoo asu ma Kyalo metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ na nĩtũkĩte. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya Kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 7 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 15 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 6 twĩ Mwingi Fathers Hotel kũng'ethanĩsya na Osavinya Petrol Station oyu Lexo. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Twĩsonga na mbee mũno mũsyaĩĩsya kana nĩtwasyokethya ekali ma kambi ya Mawe kũya Ndalani ya Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩmatana ĩtina wa kwĩkĩwa taa ya Mulika Mwizi. Mũlati ũla wĩtongoew'e nĩ MC wa kĩsionĩ kĩĩ Francis Kyalo akwatĩanĩe na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩwete kana ta ũtetheesya vanene kũmina ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ na kwaĩlya ũtandĩthya. Ben Musau ũseleva. Sokonĩ wa kambi ya Mawe, ĩla yĩ Ndalani ya Yatta nĩ kauntinĩ ya Masakũ, ekali na atandĩthya vaa mena ũndũ wa kũtanĩa kwa kĩla meweta ta ĩtambya ĩnene nthĩnĩ wa ũseseei. Ũũ nĩ ĩtina wa kwĩkĩwa kwa mataa ma Mulika Mwizi sokonĩ ũyũ, kwĩsĩla MCA woo Francis Kyalo Kĩtaka, o vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ũndũ ũla meweta ta ũũmaĩkĩĩthĩsya ũseseei na kwaĩlangya ũkwati. Biashara yakwa yĩthaa vaa kambi Mawe namyambĩĩe since 2013. Na soko ĩyo ĩilyĩ naĩ, na yu twĩona kwĩna change. Nũndũ vaa ĩtũeteiwe nĩ mama sitima, twĩona soko wĩ mũseo na wĩna change, yu kwĩna kyeni. Mĩkola ĩnatũthĩnasya saa ii ndiona ĩ available nũndũ kĩla vandũ vena kyeni vonthe. Na kwa nzĩa ĩngĩ no security yaitũ vaa sokonĩ, nũndũ mang'elimo mayĩsĩlaa vala ve kyeni kingĩ, nũndũ yu vai kĩvindu, o na kwa mang'eli kũlika kũtwanangĩa mawĩa maitũ yu ti laisi. Yo nũndũ yu ing'ei siyĩtha syĩ kw'o. Ĩĩ, ing'ei isu ĩ, siyũka. Ĩĩ, nũndũ na soko ũendee nesa. Atandĩthya vaa meweta mataa aya ta maalyũlĩte sokonĩ ũyũ, na mũno mũno masaanĩ ma ũtukũ, vala meweta ta meũtandĩthya masaa maingĩ vate wia. Ĩngĩ maiweta mataa aya ta meũmina syĩko sya ũng'endilĩ sokonĩ ũyũ. Ona biashara nĩĩkyenjete kiasi, kesa ĩthĩa andũ mena ũtanu, environment nĩ nzeo. On top of that, security, ta ũũ nũnachangia security. Security ĩ ĩũlũ mũno vaa kĩsionĩ kĩĩ kana vaa sokonĩ ũũ wa kambi. Ĩĩ, mwa tene ĩ, kũkũ mwa tũnethaa thĩna mũno, thĩna wa kyeni. Nũndũ yu vaa ona tũkeũmina ona saa 3, saa 4 kũũ viasala ĩkeĩtha yendee. Kĩla andũ kũũ measya no mama, nũndũ nũtwĩkĩte nesa. Kitambo nilikuwa nafunga saa 1:30, but saa hii inabidi hadi nisonge hadi saa 3 juu unaona sasa kuna kakaa mchana, hizi mataa kuna venye zinamulika vizuri, unapata hadi customer hajui kukikuwa usiku. Tũtanamba ĩkĩwa taa ithi, tũnavingaa tene nũndũ wa kĩvindu kĩla kĩneethwaa kw'o, ũkethĩa twĩthũkũma masaa maninangi. Lakini kwa yuyu, twĩthũkũma nginya ĩla mũndũ wesa enda ĩnũka. Na kwoou nĩ faida kwitũ. Aya aingĩ nĩmakathĩĩa MCA Kĩtaka o vamwe na ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kwondũ wa ĩtambya yĩĩ, na vala maendeea na kũvoya mĩlati mbeange kuma kwĩ atongoi aya. Tũtũnga mũvea nũndũ wa mama, nũndũ wa support ĩsu, aendee na kwĩka nesa. Na o MCA Kĩtaka nĩtũmwendete mũno kwa kũtũ consult na kwĩtha ayĩw'a wasya wa ene nthĩ, kana tũnamũvoyete atũetee ta kũkũ mamulika mwizi. Kwoou ona etha vatonyeka twongele o yĩngĩ, vetha ve na budget yo nzeo. Ũũ ũtongoi nĩ mũseo, ũũ ũtongoi makaendeea ũu, ũtongoi nĩ mũseo. Ma keep up, maendee na kwĩka ũu. Tunasikia vizuri. Kĩtaka na ngavana, hongera sana, mmefanya kazi na tutazawadi baadaye. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee, nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu mĩvĩanĩ ya mwaki, sitima na mauta, PIC, nĩyanenga ũthei mũvĩa wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima ndũanĩ REREC wambĩĩsye mĩlatĩ ya sitima isionĩ kĩvathũkany'o ila syĩ na itheka nene sya wanda, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ isionĩ ii mainanyamaa kũkwata maũthũkũmi ma vata ma silikalĩ. Nzama ĩla ĩtongoew'e nĩ mũyumbe wa Pokot South David Kosing ĩweta kũthũkũma ene nthĩ isionĩ ii kwĩthĩĩtwe nĩ vinya mũno, na yendekethya REREC ĩkwatĩanĩe na silikalĩ sya kaunti vamwe na ũtongoi wa ndũanĩ isionĩ ii ta makivu na Deputy County Commissioner nĩ kana ũkwata lingĩlĩa wa ene nthĩ mbee wa kwambĩĩsya mĩlatĩ yoo ya sitima isionĩ ino. Shillings 2,174,800 carried out to determine actual value to the above payments already incurred by this to the land they occupy and therefore 54. As correctly thousand could not be confirmed. Kenya shillings 11,759,1 of the Energy Act 2019. It is a real challenge, Chair, in the implementation of projects because if we strictly go, you know, on some of these things, by these things, some people will not get development, Chair. And we must find a way, even as Parliament, you must assist us to assist communities to get development without strictly following, maybe using some regulations to help us, because it is affecting project implementation. It is not only in electricity, it is also in roads, you know, in water, everything. Everybody is going through this challenge. If a project is required to be placed in an individual land, that's when we can require some procedures. But if it is a community land, there's need to have approval right from the community themselves through the chiefs, the DCCs. But what we really need from our Auditor General and the legal team here, you tell us, what does the law say? Can you really implement any project that there is no certificate to show the ownership? The question about ownership, because even today, if you want to implement, do a classroom for a community, the first thing we are asked by CDF that you must ensure that you have the title or proof of ownership of that land. Kwani stima ni ya nani? If people don't want stima, let them stay. Mũvĩa wa kĩsukĩo kya meli, Kenya Ports Authority, nĩwatangaasa kũthela kwa kĩsukĩo kya Fish Landing Port kya kĩmanza kya silingi bilioni 2.6, mũlati ũla wambĩĩe mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2022, na wĩna mũvango wa kwongela ũkwati wa ũkanganĩ kana blue economy. Kwĩanana na Captain William Ruto, kũthela kwa mũlati ũũ nĩ kwonany'a kana anakandarasi ma vaa Kenya nĩmatonya kũthũkũma nesa, na yu kĩsukĩo kĩĩ kĩkatũmĩka maũndũnĩ ma ũtei na ũsũvĩi wa makũyũ kũĩkĩĩthya kana ũtandĩthya ũũ nĩwaĩla. Angela. Aineenea Shimoni Port na ĩla yĩ kauntinĩ ya Kwale, mũũngamĩi mũnene wa Kenya Ports Authority, Captain William Ruto, nĩwaweta kana port ĩĩ yĩ na ũtonyi wa kũia tani 200 sya makũyũ na kũete myanya ya mawĩa kwĩ amũika, vala aweta kana kũvingũwa kwa port ĩĩ kũvanĩte kwaĩlya vanene ũthũkũmi wa ũkanganĩ kana blue economy. The journey for the exploitation of the blue economy has already started, and it has started here in Shimoni. And this will spur the economy of the country and the economy of the region also at large. We will be able to identify an operator who will be able to operationalize this facility by bringing vessels that will be doing fishing. It will be able to create employment for the locals and those people who are within this area. And also, as you have seen also, we have state-of-the-art facility here that is able to match and that is able to meet the market for any fishing company that would want to invest in this country. Ĩngĩ nĩwaweta kana port ĩĩ ĩvanĩte kũkĩlya kĩũkwati kĩsio kĩu, vala makwĩthĩwa maikwatĩanĩa na mĩvĩa kĩvathũkany'o na atandĩthya kuma nthĩ sya nza. In terms of the capacity of the fish, it is able to handle up to even 200 tons of fish in a day. But of importance again is that Kenya Ports Authority is the authority that is able to provide the infrastructure for other investors to invest in fish processing facilities here in this port of Shimoni. Nĩwaweta kana ũthũkũmi wa Kenya Ports Authority ũendee na kwaĩla vala kũvikĩĩa yuyu, ũthũkũmi wongelekete kwa kĩlungu kya 23 ĩũlũ wa 100. We did a remarkable performance of doing 2.05 million TEUs, which was a 23% growth. And as I had earlier said, this is a performance that has never been achieved ever before. And this year alone, by the end of June, we have been able to surpass the 1 million TEU mark, indicating that the targets that we had set for this year to be over 2.3 million TEUs, we are on course. And in terms of the throughput, by end of June, we were already 21.9 million tons, which shows also that our target of achieving 45 million tons this year, we are on course. Port ĩĩ na ĩla ĩminie kũseũvw'a yambĩĩiw'e kũseũvw'a mwaka wa 2022 kwa kĩmanza kya silingi bilioni 2.6, vala ĩkwĩkwatĩwa kũvingũa rasmi nĩ President William Ruto o mĩtũkĩ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na tũiminĩĩa, atongoi ma kaunti ya Kiambu nĩmaũya mũno kumana na wongeleku wa syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kauntinĩ ĩno, iwetekana tayo ĩtongoetye nthĩnĩ wa syĩko ii. Mũyumbe wa Thika Town Alice Ng'ang'a easya kana mwakanĩ ũũ wĩ w'oka, aka 46 nĩmoaĩtwe nthĩnĩ wa syĩko sya kũawa kwa aka, ikũlya mĩsyĩ yĩthĩwe na ũĩkĩĩku kũsiĩĩa kumĩla kwa syĩko ii sya ũaani. Lakini ile janga kubwa tumeona sana kama ile kesi ziko hapa kwetu Thika mjini kwa mwaka huu peke yake. Watu wale wamepelekwa mochari hapa kwetu Thika kwa sababu ya vita za kimapenzi ni 46. Kwa hivyo siku ya leo tungetaka, na tumeongeleshwa na wataalamu siku ya leo, ukiwa kwa ndoa, ushikilie bwana yako, ushikilie bibi yako. Ukiwa uko kwa ndoa, shikana na mwanaume mmoja ama bibi mmoja, mwanamke mmoja, kwa sababu ukianza kuchanganya hapa katikati kutatokea furugu na utajipata uko kwa mashida. Na lazima watu waongee ukweli, sana sana Mount Kenya region, hapo ndio kuna shida. Ukienda area zingine kama kwa Wajaluo Nyanza, hata uoe bibi wa pili, wanakaa na huyo bibi wa kwanza. Ukienda kwa Waluhya ni the same. Ukienda kwa Waislamu, Marsabit, Isiolo, huko kwote, hata uoe mwingine, kwanza hata huyo wa kwanza ndio atakuja kwa harusi. Lakini ikifika ni Kiambu, Murang'a, Nyeri, Laikipia, bibi anafichwa kama ni bangi. Anatokea wakati mwanaume anazikwa, ndio anakuja na watoto wameshika hapo. Kiambu County imekuwa ikiongoza katika hayo mambo katika miaka 5 ambayo imepita. Si kwa sababu Kiambu ni kubaya sana, lakini kwa sababu Kiambu ni mahali Wakenya wote wanaishi, kabila zote, wote tunaishi hapa Kiambu. Na kwa hivyo tumekuwa na hiyo shida sana hapa Kiambu, na tumekuwa na wakati mzuri kama huu, tukaenda tukaongea na president, na kwa hivyo akasema atatuwezesha wamama ambao wamechaguliwa na wale ambao ni nominated, both in the Senate and the parliament, tuweze kutoka huku nje ili tuweze kuweka sensitization kwa wamama, ndio wale wanadhulumiwa waweze kujitokeza, wale watoto wao wanadhulumiwa pia waweze kujitokeza. Kama serikali, ile kitu tungefanya ni kuingia kwa society, kuweza kwanza kuona, tujue ni nini chenye kinaendelea hapa, alafu tutumie wale viongozi ambao tuko na wao waweze kuingia kwa kila boma, ndio tuweze kutoa dhuluma zote ambazo hazijulikani, kwa sababu ni watu wengi sana wako kwa maboma na hawajulikani. Watoto wengi sana wako kwa maboma wanateseka na hawajulikani, wamama na wasichana pia, hata wa vijana. Kuna hawa gender boys ambao wanadhulumiwa pia. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ kondanĩ kwa Mwĩai.